Ya Allah, kabaran pisan senurip ning alam dunya, duwe demenan ora karuan, emaning ayune emaning gemblenge. Bos Jagung majikan ayah Irma, wong pasir muncang. Mani ayune ini nyata. Bos Jagung sampai dekat. Wong wadon manis pisan rayuane, dinyangka paini nyata. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai sudah dikorban. Wong wadon eman-emaning ayune. Bos Baso Langgan bingkis ngasih kanggo bapaknya Sumi. Bos Jagung kembali buat semua rekan tamu undangan, warga masyarakat Pasir Muncang, terima kasih. Aki saban wong lanang tapi sing dadi korban bujuk rayuan. Mana demen mene saya cinta kayak godolanan, dasar sirah wadon murahan. Demenane ora siji, sing sanjane gilir ganti, ngobrol harga diri. Nama bagian tenimbang batin langsa, kita ngomong digilir cinta. Wong wadon manis pisan rayuane, padahal ini nyata. Orang bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai sudah dikorban. Wong wadon eman-emaning bapuke. Buat bapaknya Sumi, bareng Mama Irma, Mama David, Bapak Radi, Bos Jagung, bareng yang punya Baso Langgan. Uye majikan aki saban wong lanang, aki sing dadi korban bujuk rayuan. Mana demen mene saya cinta kayak godolanan, dasar sirah wadon timbangan. Demenane ora siji, sing sanjane gilir ganti, ngobrol harga diri. Duki nama bagian tenimbang batin langsa.
wadon eman di ayu deh Lesani nyata Mama Yoga Mama Yoga wong wadon manis pisan rayuane Mama Yoga padahal pahit nyata